Bebe, ano? Tawa-tawa yan, wala naman sound, so tawa-tawa, tawa-tawa yan, tawa-tawa, dali, tawa-tawa, tawa-tawa, ano, kaya mo pa ba? Ano, kaya mo pa? Ay, tawa-tawa yan, dali, tawa, tawa ikaw, dali, tawa, tawa, tawa-tawa, dali, oh, hello, Kylie, tatawa na yan, tatawa-tawa na yan. Wala namang sound yung tawa mo. Ano ba yan? Tawa ikaw, dali. Tawa. Tawa-tawa si Kylie. Dali. Ano? Ha? Wala ka ring sounds? Ha? Tawa-tawa ka, wala ka ring sounds? Ano? Tingin ka dito, dali. Tingin. Tingin. Sabi mo, hello, Kylie. Hello, Kylie. Ayun, may sounds. Yun pala naman ni. Sige, may sounds ka pala eh.